Yeah, man. Daj, fazo. Gangsta chillin' through gorki, tvarki. Evo, šefe, radimo noge, ne brinite ništa. Mi smo na 7. ali smo u parku još bolje. Treše, sve tu. Samo neki štekić. Pazi na tete. Pazite na Nije, baby. Ja. Šta je, su nešto... Probudio se. Kao bukio se lepo. Topo sam se ismeo, sam plakao. Što? Znači, daš se šta smo mislili imali. Ne ga. To je umetnička vožnja bicikla. Neverovatni artistovo sve. Firme. Sem. Это Sem. A to je bilo fora. Jeba, ovdje se snimao Šoj. Sinoć sam pomukao tekma i uvijek se stavila s liticom. Izraelci treniraju za sutra, znaš? Volja. Projekcija. Bam! Ali on je išao luda gole, išao ovim putem. I otišli smo i u šurinu i na drugu stranu. Idemo šumom do onog mosta, to je ovamo. A evo dole jezero, vidi. Jezero, evo ga dole. Pa to, a? Ništa, nosimo baj sebi. Pa ne mogu, idemo. Ti ćeš to, a? A evo ti i ovdje, šta? Pa može i ovdje, šta? Možemo sigurno napred, evo telo, čekaj. A da li on ovdje zaglavio, razumeš? Da, ti zaglavio iza. Da, da. Kad nešto udari. Ti cool, me bo. Opa! Golubi su lete. Pa znaš, aješ malo tamo pa desi. Ono se spuštamo, da nema...